Dalira, Gogoda Pita. Adansira mawaji fundo yene. Mwana we bera yapa, mwana we kala yapa, mwana we bera easy. Dalira, Gogoda Pita. Adansira mawaji kondi yene. Dalira, Gogoda Pita. Adansira mawaji fundo yene. Mwana we bera yapa. Muta, dize mana. Azimai tikumbutsane kuti azimai amene tabwera mkati uku tibwerere kuseri uku tiyena azimai tibwerere uku chifukwa tisakhale kumbuyo kumene kuli olemekezeka tenzi chonde azimai takhala yapa tichoke tikhale uku chonde tichoke uku kuti tikhale uku tosefa azimai taimapo te tichokeni tikhale uku tichoke ndithu amene pepani te tichokeni pepani tisunthe tikhale uku Pepani.
azimayi tisayandikire, azimayi tisayandikire, chonde azimayi tisayandikire. Pepani, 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 azimayi. Pepani azimayi. Mwambo wathu wa lero chonde ndi othamanga kwambiri. Timvetserane. Mwambo wathu wa lero chonde ndi othamanga kwambiri. Choncho tikachulutsa kubwerera mbuyo sizitithandiza kwenikweni. Pepani ndithu azimayi nonse oferedwa kubanja. Pa nthawi ino tipempha ampingo kuti angotipempherera, kenaka tipempha adzukulu kuti atsitsire thupi lathu m'mandamo. Ampingo chonde tipempherereni, kenaka adzukulu mutsitsire thupi lathu. Tilembe Utatu Oyera, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale, tasonkhana ndi chisoni kuti tiyike m'bale wathuyu. Inde chisoni tili nachodi, koma simonga anthu opanda chikhulupiriro. Tidziwa kuti imfa si mathero a zonse, koma chiyambi cha moyo wina watsopano ndi khomo lolowera kumwamba. Paja Yesu adagonjetsa imfa, natipasa ifenso chikhulupiriro chakuti ifenso tidzauka kwa akufa. Sono poyika malirowa tonse tipemphere ndi mtima umodzi kuti Ambuye athu Yesu Khristu amvere chifundo m'bale wathuyu, amupase mpumulo wosatha. Ambuye mutiyang'ane ndi chifundo anthu amene tikulira m'bale wathuyu. Mulandireni Ambuye. Mudamuyitana ndinu kuti asiye dziko lino lapansi ndi kukumana nanu. Mulandireni Ambuye. Musayang'anenso zolakwa zake, koma mukumbukire chikhulupiriro chake, ndipo munkhululukire machimo ake onse. Mulandireni Ambuye. Ambuye mutithandize ife tonse olirafe kuti tikhale ndi chikhulupiriro cholimba pokumbukira mawu anu. Mulandireni Ambuye. Paja mudati woukitsa anthu kwa akufa ndine, owapasa moyo ndine. Munthu wokhulupirira ine angakhale afe azakhala ndi moyo. Mulandireni Ambuye. Tipemphere. Atate amphamvu zonse, mutimvere chisoni anthufe amene tazasadzikana ndi m'bale wathuyu. Ndinu amene mwamutenga ndi kumuchotsa pakati pathu, osati kuti tisiyane naye kotheratu, koma kuti atisogolere ku moyo wa mtendere wosatha. Mulimbitse chikhulupiriro chathu kuti tiyende mokhulupirika pamaso panu, poyembekeza kuti tizaonana nayenso mnzathuyu mu ufumu wanu, ndipo kuti ndi iye ndi ife
tizaukadi ndi kukhala mu ulemerero wanu mpaka muyaya, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Kuwaza madzi. Abale, tisadachoke pano tipereke ulemu kwa m'bale wathuyu powaza mtembo wake madzi odalisa, pakuti iyeyu adasanduka mwana wa Mulungu pakubatizidwa, ndipo Mulungu Mzimu Woyera pokhazika mu mtima mwake adamulemeretsa kwambiri pomugawirako moyo wake ndi chikondi chake. Posisira maliro wa mandamu tikumbukire kuti munthu chauta mudampanga ndi dothi, ndipo kuti sono matupi athu azabwerera ku dothi, komatu mwa Yesu Khristu Ambuye atisogolera kuimfa, nauka kwa akufa. Talandiradi chisimikizo chakuti ifeso tizauka ndi kufanafana naye pokhala ndi moyo wake wa ulemerero, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Sanga
pepani akwaya kadzimbani ndithu pang'ono mwachidule pa nthawi imene adzukulu akhale akugwira ntchito zina ndi zina kuonetsetsa kuti mayi wathu asamalika kuno kumanda. Ndifotokozenso kuti ukatha mwambo oyika m'manda malemu Maria Chidzanja Nkhoma tikhala ndi zolankhula choncho zolankhula zimenezi tipempha kuti kwa iwo amene angapatsidwe mpata alankhule mwachidule. Pali wina anapatsidwa mphasa kuti afike kutsogolo kuno, uthenga padera amene anapatsidwa mphasa afika kutsogolo kuno. Mwambo wathu wa zolankhula ukhala motere. Pa nthawiyo ikakwana amene ayambire kulankhula ndi akubanja, kenaka tidzapempha akuntchito kuti nawonso akhale ndi mpata olira. Tidzapemphanso amene atumidwa ku chipani kuti nawonso adzalirenso, ndipo tidzapemphanso akumpingo ngati alipo kuti adzalirenso. Pomaliza penipeni tidzapempha amfumu kuti nawonso adzalire, kenaka adzatitulutse m'manda muno. Kwa iwo amene angakwanitse kukhala pansi pa nthawi ino, chonde tipeze malo oti titha kukhala. Kwa iwo amene angakwanitse kukhala pansi pa nthawi ino, tiye tikhale. Tibwerezenso mokumbutsana kuti tonse amene tabwera pa malo ano tiyeni tionetsetse kuti tavala maski, komanso kwa iwo amene angathe kukwanitsa ali ndi sanitizer tiyeni tigawane.
pa nthawi imene akwaya akuyimba pali zinthu zingapo zoti tikumbutsane. Mwambo wathu wa lero kwenikweni ndi mwambo oyerekeza chifukwa sitinakachitira mwina malingana ndi kuti maliro athuwa ali ndi malamulo. Choncho tikuyenera kutsatira malamulo amene tapatsidwa kuchokera ku chipatala komanso kuchokera ku boma. Choncho mwambo weniweni wa maliro athu alipo pa 16. Atsukulu tipitize ndithu mwambo wathu. Ndimapereka uthenga kuti lero mwambo wathu ndiwoyerekeza chifukwa choti sitinakachitira mwina. Choncho mwambo wathu weniweni wa maliro umenenso tingati memorial mass ya late Maria Chidzanja Nkhoma chizachitika pa 16 Saturday nthawi ya 10 o'clock ku nyumba kwa Chisapo. Ndipo ukadzatha mwambo umene ku nyumba wa nsembe ya misa tidzanyemuka kubwera kuno kudzayika nkhata, ndipo tikadzamaliza kuyika nkhata tidzabweranso ku nyumba kuti tikalandire chakudya. Choncho zina zonse zikachitika ku nyumba utatha mwambo umenewu pa 16 tisunge tsiku komanso nthawi. Ndinafotokoza mbuyo muja kuti ukatha mwambo oyika m'manda malemu Maria Chidzanja Nkhoma pakhala zolankhula. Choncho mwina kuti tigwirane ndi nthawi pa nthawi imene adzukulu akugwira ntchito ndifotokoze komanso ndipezere mpata oyitana amene akuyenera kulankhula pa nthawi inoyo. Choncho kulankhula kwathu kwa tsiku la lero koyambirira tiyitana kubanja amene afotokoze mwachidule moyo komanso mene angalilire kulira mbere wathu Maria. Akatha akubanja tiyitana akuntchito, iwowa ndi bambo Joab Frank Chakaza, iwowa ndi amene ayimirire akuntchito. Ndipo akadzatha iwowa kulankhula ndi kulirapo tidzayitana achipani, iwowa ndi regional chairman achipani cha MCP Mr. Chilondola amene adzalankhule kulirapo. Kenaka tidzayitana ampingo nawonso ngati ali ndi cholira nthawi idzapatsidwa kwa iwo. Tikudziwa kuti Maria nthawi yake ambiri inali ya kumpingo. Kenaka tidzayitana anduna azofalitsa nkhani amene tinawonso pompano, iwowa adzafotokozanso mwachidule kulira kwawo. Mwapadera tidziwa kuti andunawa agwira ntchito ndi Maria Chidzanja Nkhoma kuchokera ku NBC komanso ku Zodiak. Choncho akuyenera ndithu kukhala ndi mpata oti alire, ndipo nafenso mwapadera anduna tikulira nanu limodzi. Ndipo akatha kulankhula andunawa tidzapempha amfumu kuti nawonso adzalirepo. Choncho pa nthawi ino mundilole kuti akwaya ndikuyimitseni. Pa nthawi ino mundilole akwaya kuti ndikuyimitseni. Komanso mwapadera tipempha adzukulu ngati kungakhale kotheka tidagwira ntchito makachetechete chifukwa nthawi ino ndi nthawi yoti olira atilankhule komanso alirepo.
ngati mungandilole ndithu adzukulu ndikupempheni kuti tigwire ntchito mwakachetechete ngati zingatheke chonde. Pa nthawi ino mundilole ndiyitane akubanja kuti abwere kutsogolo kuno, nawonso alilepo. Akubanja bwerani kutsogolo kuno. Pepani. Poyamba pepani asinyo achisenga, amfumu achinsavo ndi mafumu ena onse, agulupu akayinja, komanso anduna azofalitsa nkhani, bambo a gospel kazako, a regional chairman a MCP bambo Chilondola, amayi ndi abambo onse ogwira ntchito za boma, azipani zosiyanasiyana, adzukulu akumanda komanso adzukulu akumoto, pepani kwambiri. Ife akubanja kwathu ndikuthedwa nzeru, chifukwa ichi chatigwerachi ndi dzidzidzi, kotero kuti kulira kwathu mumabwera ino ngakhale dzidzidzi kudzatikuta, Ambuye yekha azilemekezeka. Chonena chathu ifeyo akubanja tathyoka, mkono wa manja unali umenewo, ndipo analibe nyansi. Chilichonse chikachitika amathamanga natigwira mkono. Zimatere popeza chikonzero cha Mulungu ndi cha Mulungu inasatsutsa. Mulungu yekha ausitse moyo wa chemo lathuwa. Amen. Zikomo kwambiri. Uko ndi kulira kwa akubanja. Pa nthawi ino tipempha akuntchito kuti nawonso abwere kutsogolo kuno adzalirepo. Akuntchito. Pepani akubanja, pepani akumpingo, pepani abale ndi anansi amene tasonkhana pano. Ine ndayima kuti tilire maliro a Maria Chidzanja Nkhoma, malo mwa onse ogwira ntchito ku Zodiak Broadcasting Station, komanso aulutsi ndi nyumba zoulutsa mawu ndi kusindikiza mawu kuno ku Malawi. Ife ngati akuntchito tikulira kuti tataya munthu odalirika kwambiri, chifukwa kwambiri a ife amene tinagwira ntchito ndi a Maria Chidzanja Nkhoma, amene timangowatchula kuti Aunt Maria mowanyadira, tikuvomereza kuti anali munthu odziwa kucheza ndi anthu, anali munthu waluso, komanso anali munthu okoma mtima. Kwa ena afe amene timamba kumene ntchito, chinali chinthu cha mtengo wapatali kugwira ntchito mu ofesi imodzi ndi Aunt Maria, amene pa nthawi imeneyo anali oti akhala nthawi yayitali mu ntchito youlutsa mawu. Anatiphunzitsa ntchito, anatilangiza makhalidwe abwino, komanso anali munthu osasala pocheza ndi munthu. Amacheza ndi anzawo akuluakulu amene anagwira nawo ntchito, komanso anthu amene akungoyamba kumene kuphunzira kugwira ntchito. Ife ngati akuntchito tataya munthu ofunikira kwambiri. Dziko la Malawi lataya munthu ofunikira kwambiri. Pachifukwa chimenechi tikupepesa kwambiri kwa akubanja komanso abale ndi anansi, tingoti pepani. Zikomo kwambiri akuntchito, nafenso tingoti pepani chifukwa mwataya mzati. Pa nthawi ino tipempha achipani, iwowa ndi a regional chair Mr. Chilondola, kuti abwerenso kutsogolo kuno nawonso alilepo.
Poyamba ndipepese okubanja banja la Chidzanja chifukwa cha imfa ya mayi wathu Maria Chidzanja Nkhoma. Ndipepese onduna wathu bambo Gospel Kazako omwe mwagwira ntchito komanso mwasamala kwambiri mayi Maria Chidzanja Nkhoma komanso ndi staff yanu yonse. Ndipepese akuluakulu la chipani cha Congress Party mayi Dorothy Chirambo omwe mulipo mpano komanso atsogoleri onse amene muli kuno ogwira ntchito za boma, atsogoleri wa mabungwe osiyanasiyana onse a boma, komanso ndipepese kwambiri ku mpingo wa Roman Catholic. Ineyo ndayima pano motumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera omwe wanena kuti pitani kumeneko mukandiyimire komanso kuyimira chipani cha Congress Party. Iwo andipatsa mawu kuti chisoni chawakuta chifukwa cha imfa ya mayi Maria Chidzanja Nkhoma, chifukwa amadziwa kwambiri ngati munthu amene wagwira ntchito kutukula dziko lino m'maluso awo osiyanasiyana. Imfa imeneyi kwa mtsogoleri wathuyu yakhala chinthu chodzidzimutsa kwambiri kotero kuti andipatsa mawu kuti ndinene kubanja kuti pamene chinthu chadzidzimutsa chotere tiyeni kulira kwathu kukhale kuyang'ana kwa chauta, chifukwa nzosamvetsetseka kuti lero lino tikhoza mati Maria akulowa m'manda. Ndi chinthu chopweteka koma tiyeni tiyang'ane kwa chauta kuti ndi amene angatonthoze. Mayi amene akulowa m'manda ndi mwana wa banja la chipani cha Congress Party omwe obambo ake odali nduna ya boma, mulamuliro wa Kamuzu, ndipo mpando wa regional chairman odagwiranso kwa nthawi yayitali kwa zaka 9. Ndiye ife ku chipani wanthu ngati amenewa monga mene timalemekezera banja la Kamuzu timawalemekeza chimodzimodzi kotero kuti tikuyika m'manda mwana wa mtsogoleri amene adagwira ntchito mokhulupirika muno Malawi. Ineyo ngati munthu oti ndatumidwa kubwera pano sindipitirira nkuyankhula koma kuti ndilakwa nkapanda kuthokoza akuntchito mwapaderanso anthu nonse amene mwabwera pano komanso odzukulu pamene simutopa, ndipo pamene imfa ikuthamanga chonde musatope. Izo mwachitira ife pano kachitireninso wena. Mzimu wa Maria Chidzanja Nkhoma ulandiridwe m'manja mwa chauta ndipo ukawuse mumtendere. Pepani nonse. Pepani uko ndi kulira kwa chipani. Iwo ndi regional chair Mr. Chilondola. Pa nthawi ino timayenera kukhala ndi akumpingo kumaula achedwa pang'ono koma anangofotokoza mawu awiri atatu oti titha kuwafotokozera. Choyamba kuchokera ku maula akuthokoza tonse, kuyambira kuthokoza ku chipatala kumene achipatala anagwira ntchito mmene angathere kupulumutsa
mzimu wa Maria Chidzanja Nkhoma, komano chifukwa kuti Mulungu akondetsetsa tivomere kuti zikuyenera kutero. Mwapadera ntchito yawo iwowa Maria Chidzanja Nkhoma anali aliteje oyang'anira kuti kodi mwambo wa chipembedzo kuyenda bwanji. Choncho nthawi zonse anali kugwira ntchito ndi a parish priest omwe ndi Monsignor Tawale, pano ndi administrator Lilongwe Archdiocese. Choncho kupepesa kumeneku kupitanso kwa akuntchito chifukwa akudziwa kuti mwataya mzati, komanso mwapadera akuthokoza akuntchito chifukwa cha transport komanso coffin imene mwagona mbere wathu Maria Chidzanja Nkhoma. Komanso kuchokera ku mpingo kumweku akuthokoza ino achipani, komanso mwapadera akuthokoza akhansala achakakala cha Zia. Mwagwira ntchito kwambiri kuonetsetsa kuti mwambo umenewu uchitike. Nthawi zambiri anthu fe timagwira ntchito zosiyanasiyana kuti tipeze zosowa pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, komano likafika tsiku ngati ili timathamangira ku mpingo chifukwa kuchikatolika timakhulupirira kuti ukatha moyo uno uliponso moyo wina wapadera. Choncho kuchokera ku mpingo akupempha tonse kuti tipemphererane wina ndi mnzake, makamaka pa nthawi ino yovuta imene kuli zovuta zosiyanasiyana, matenda pakati pathu, njala pakati pathu ndi zina zotero. Tiyeni tiyikizane m'mapemphero. Kwa iwo amene timapemphera mosiyanasiyana, tiyeni ndithu tipemphere tiyike Mulungu patsogolo. Mwapadera tifotokozenso kuti kuchokera ku mpingo Mayi Maria Chidzanja Nkhoma samapanga zaliteje zokha iyayi, komanso anali kuonetsetsa kuti ngakhale zoyimbayimba iwowa anali oyimba ndithu nkale lonse. Choncho kwaya ya English International pa Maula amene anaperekaso upangiri okwanira anali Maria Chidzanja Nkhoma. Tiyeni nyimbo zitimbe chotere. Zilipo nyimbo zina zimene ndaona makwaya members angapo amene ali pano, tiyeni ndithu tizimbe nyimbo zimenezi kandi ziwiri kandi imodzi, makamaka kuti mzimu wa Maria Chidzanja Nkhoma uuse ndi mumtendere. Komanso sipokhapo Maria amasonkhana nawonso ku misa ya Chilatini. Ku misa ya Chilatini Maria anali kukonda kwambiri kuimba nyimbo zosiyanasiyana. Ndayimba nawo Mayi Nkhoma ku misa ya Chilatini. Iwo andithu amaonetsetsa kuti pa nthawi imene misa ya Chilatini ili nkati amakhalapo ndithu. Choncho ku mpingo taluza kwambiri ngati mena ena tosefe taluzira. Afotokoza kalenso amene analankhula pano kuti as a nation taluza ndithu chifukwa sife tokha amene tinali kupindula ngati ku mpingo mphatso za Maria Chidzanja Nkhoma, komanso kudzera pa radio ndi zina zotero. Mwapadera ku mpingo akuthokoza ena tonse amene tapeza mpata kubwera pano kuti tidzatsanzikane ndi Maria Chidzanja Nkhoma. Tingoti mzimu wawo uuse mumtendere. Amen. Pa nthawi ino ndipemphe anduna kuti nawonso abwere kuti adzalire, kenaka tipempha mfumu pomaliza kuti nawonso alire. Anduna. Pepani akubanja, pepani amfumu, pepani achipani, pepani ampingo, pepani amayi ndabambo. Ine ndayima pano kuyimirira unduna wazofalitsa nkhani komanso maunduna ena aboma. Sindikudziwa kuti ndiyambire pati kulankhula, koma chimene ndinganene nchokuti ife kunduna wofalitsa nkhani tikanena kuti unduna ndiye kuti ndi anthu aluso losiyanasiyana. Chaka chatha ndi chaka chino kundunako zinthu sizikuyendako bwino.
tikutaya nsanamira zikuluzikulu. Nkhoma agona apawa ndi nsanamira yayikulu kwambiri imene tataya ku nduna wazofalitsa nkhani. Timayembekeza kuti tsopano poti kuli boma latsopano tikhale ndi mwayi oti anthu amene akuphunzira kugwira ntchito imeneyi akhale akuphunzitsidwa ndi nsanamira ngati zimenezi. Chifukwa sikale pamene tinataya Patrick Khoza ndi enanso angapo, lero ndi uyu tataya Nkhoma. Nkhoma ine mwapadera nadziwana nawo kale kwambiri 1990 pamene nali ndi mwayi wogwira nawo ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation. Komanso nthawi imene Mulungu anandipatsa dalitso kuti ndikagwirenso ntchito ku Zodiak, ndinagwiranso nawo ntchito kwa nthawi yayitali mpaka pamene ndimasiya kumakapita kukagwira ntchito ya boma. Ndiye ndinokhudzika kwambiri. Komanso Nkhoma anali ngati amayi athu, anali mother figure. Tikamakhala timawerengera kuti ndi mayi wathu, ukayendayenda umawerengera kuti ndi amayi athu. Komanso china anali munthu woti akafuna kukudzudzula samawerenga kuti iwe ndiwe ndani. Ndiye mkudziwana nawo zinthu zina zimene tinakamalakwitsa zinacheperapo chifukwa tinali ndi munthu amene amatidzudzula. Kumawako ine ndalandira uthenga kuti Nkhoma atisiya. Choyamba ndinayimbira president mammawa kwambiri. President anayankha foni ndi ndinawuza kuti Your Excellency tatayanso munthu wina ofunikira kwambiri, Nkhoma atisiya. Panakhala chete ndimaganiza kuti foni yaduka. Ndi ndinafunsa Your Excellency, are you there? I said yes, ndikumva. Mukuti bwanji? Umatha kuona mmene amapumira kumbali ina ya telefoni kuti nawonso analosweka mtima kwambiri chifukwa sanalankhule zambiri. Ndipo ananena kuti muonetsetse kuti zonse ziyende mwadongosolo komanso mwaulemu, ndipo iwo ndiokhudzidwa kwambiri. Amayi ndi abambo, ndimati ndinene mawu awa omaliza. Pa nthawi ngati ino zimavuta kwambiri kuti titonthozane, komanso zimavuta kwambiri kuti munthu uthe kulankhula china chilichonse cha nzeru, chifukwa imakhala nthawi yoti tonse timakhala titathodwa. Koma anthu ufe tili ndi tate wathu. Nkhomawa ndi Mkhristu wolimba kwambiri, ndipo amapita kumisa pafupifupi tsiku lina lililonse. Pamene tikudandaula, pamene tikulira, pamene tikusisima, tidziwe kuti Mulungu alipo ndipo akutiyang'anira tonse. Tsiku lina nditapita kwina, ndimati ndikuwuzeni nkhani. Nditapita kwina namva nkhani. Ananena kuti azimayi mwana akabadwa amakhala ndi nkhawa kwambiri ngati mwana uja salira. Pamakhala chiyembekezo kuti mwana akabadwa alire. Ndipo kawirikawiri tonsefe mmene timabadwa timalira. Kulira kuti tikulowa pa dziko lapansi. Koma mwana uja akalira, azimayi amayimba nthungululu kuti mwana walira. Anthu amakondwera ndipo amatumizirana mauthenga kuti mwana kuchilowero kuja walira. Koma mwana amakhala akulira ndithu kwambiri, anthu ena akuyimba nthungululu. Mwana amadziwa zakutsogolo, mwana amadziwa za mavuto amene akulowa mdziko limene akupitalo. Muli njala, muli imfa, muli matenda, muli umphawi, muli zinthu zosiyanasiyana, nkhondo. Mwana amalira. Zimadzasinthika tsiku ngati la lero
kuti pamene munthu akuchoka ano dziko fa tsiku limene amabwera iye analira, ife tinayimba nthungululu. Tsiku limene iye akupita ife timalira, ndipo timakhala odandaula kwambiri. Komatu nkutheka kuti Nkhoma ali apa ndachimwemwe chifukwa anazikonzera malo kale, ndipo kumene akupita ndikwamtendere. Ife ndamene tikulira, koma tiye ndikhale ndi chikhulupiriro chonse kuti pamene agona mayiwa kumene kwapita mzimu wawo kuli mtendere, ndipo tasiyanitsa kuti mmene iwo amabwera ife tinayimba nthungululu, iwo akulira. Ndipo lero ife tikulira tikhulupirira kuti iwo akuyimba nthungululu. Ndafuna kuti ndilimbikitsane nanu motero chifukwa nthawi zonse timakhala othodwa ndipo timasowa chonena. Mwapadera ndimati tilengezenso kuti a state president atipatsira 500,000 kwacha kuti ithe kuthandiza pa zochitika zosiyanasiyana. Ndikupepeseni mfumu, achipani, ampingo, komanso amayi ndi abambo. Chimene chachitika apa ndikuluza kwakukulu, koma tiye tonse tikhale ndi chikhulupiriro kuti kumene m'bale wathu akupita akakhala moyo wabwino, akakhala moyo osamva kuwawa, akakhala moyo opanda umphawi, akakhala moyo wachikondwerero, komanso akakhala ndi moyo wachikondi. Ambuye adalitse zonse zochitika pano, komanso mzimu wa mayi Mariya uwuse mumtendere. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Uko ndi kulira kwa anduna. Pa nthawi ino tipempha amfumu kuti nawonso alirepo, ndipo akatha mfumu tipemphe ngati aku Maula English Choir abwera kuti abwere kutsogolo kuno atiimbire nyimbo imodzi imene akuti Mayi Maria Chidzanja Nkhoma amayikonda kwambiri, Blessed Assurance. Afika kufupi kuno akatha kulankhula amfumu. Pa nthawi ino tipemphe amfumu kuti nawonso alirepo. Amfumu. Poyamba tikati pipane malwana achisoni tipepese anamalira nonse amene tataya mayi wathu okondedwa uyu Maria Chidzanja Nkhoma. Tipepese asinyo gulupu athu akisenga amene mwina fewo pano, agulupu akainja ndi mafumu ena tonse amene tili pano. Makamakaso tipepese akuntchito ndi akumpingo achipani nonse. Ife kwathu ndikulira ndi imfa ya mayi amene agona apawa. Mayiwa takhala nawo m'mudzi muno popanda mistake iliyonse yobwerako kubwala kuti tikhale nako pa ndaula ndi imfa ya mayi amene wawo kuti mudzi wathu uno wachoka wachisapo. Chachikulukulu tipemphe ife otsala tate titengeni khalidwe la mayi Maria Chidzanja Nkhoma kuti khalidwe labwino la mtendere mudzi. Kuthokoza tithokoze anthu nonse mudamva za ngozi imene iyi, mmene mwamvera kuti silidazondeko ayi, komano tonse tangomva dzidzidzi. Ndiye chinakukomerani kuti muyendetsetse mufike ndithu malo ano. Tikati ayi zikomo mukachitira kosoyena zitakagwera zinthu ngati zimene zizi. Ayi zoyankhula zambiri ife tilibe, kwathu ndikulira tikangopempha mzimu wa mayiwa uwuse mumtendere. Zikomo. Zikomo kwambiri. Tili bata choncho tienda mvetsera mzathuwa akumaula nyimbo imene anali kuikonda kwambiri Mayi Nkhoma Maria Chidzanja Nkhoma, chifukwa chilipo chimene amasinkhasinkha mkati mwa nyimbo imeneyi. Tikhale chete ndithu kuti timvetsere nyimbo imeneyi.
kwambiri. Pa nthawi inatipempha mpingo kuti atimalizire ndi mapemphero, kenaka amfumu mudzatitulutsa tidzafotokozeranso mayendedwe akatulukire ka malo ano ampingo. Tipemphere. Inu Ambuye athu Yesu Khristu, mudakhala m'manda masiku atatu, ndipo pakutero mudayeresa manda a anthu onse okhulupirira inu. Inu amene mumathawisa mphamvu zonse za mdima, tumani anjelo anu azalonde mandawa, kuti m'bale wathuyu thupi lake liusemo mwamtendere, ndipo iye mwini mumulandire mu ufumu wanu, azikakondwera pamaso panu, poyembekeza tsiku limene mudzawukisa thupi lake lomwelo, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu. Atidalitse tonse m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tiye tipiteni bwino ndi mtendere wa Ambuye. Mwambo wathu wa maliro wathera pomwepa. Zikomo kwambiri. Uku ndiye kumaliza kwenikweni kwa mwambo wathu wa kumanda kuno. Mundilole kuti ndikumbutsenso kuti pa 16 tidzakhala ndi misa ku nyumba, chifukwa mwambo wa lero unali oyerekeza ndipo sitinakachitira mwina yayi, komano kutsanzikana nawo mayi Nkhoma moteremu. Choncho pa 16 tidzakhala ndi misa ku nyumba nthawi ya 10 o'clock, komanso tsiku lomweli ndi nthawi imene tidzabwere kudzayika nkhata, kenaka kubweranso ku nyumba kuti tikalandire chakudya. Mwapadera ndithokoze anduna chifukwa chokhala nafe, tithokozenso regional chair Mr. Chilondola chifukwa chokhala nafe, mafumu achinsapo ndi mafumu ena onse ozungulira malo ano ndikuthokozeni kwambiri, akhansala ndikuthokozeninso mwapadera, njena tonse ogwira ntchito zosiyanasiyana, a business, amayi ndi abambo, komanso banja loferedwa. Tili nanu m'mapemphero nthawi zonse. Tiye tipemphererane komanso kwakulukulu kuti mzimu wa Maria Chidzanja Nkhoma uuse mu mtendere wosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Dzina. Zikomo kwambiri. Akwaya timbireni nyimbo tikutuluka muno. Mwana we kala yapa, mwana we mbera izi.